Ia, na oo atu laia lea o le tatou sailiiliga atili i nei mea o papa ma nei maa e faaopoopo le ta faasoa i vai. Ia, o lo o i ai le papa lena i ina e taua o le papa o Tuialamu. Lea e masani lava le atunuu ona faalogo foi lea o lagi ai i ina se tasi o lagi solo, po o le chant foi lea a le atunuu e lagi faapea, Tuialemu e tafia maimoa i lou pute, pe laitiiti pe tele, Tuialemu e. O le uiga lena o le papa lena i ina, o na e faapea o lea e fesiligia o na ia i ina le pute o Tuialemu, o lea sa faia ai le lamatega palo ma le a foi nei, ia, ma le ilamutu ia po o le aitu o Moso. Ia, o le tasi lena vaega taua, o i ina i Salani, o lo o i ai le papa lena ia i ina, o lea foi e faapea na fai ai taulaga, na fai ai le, na osi ai le taulaga a Satupuaa. Pei o le uiga, tasi lena vaega o le ta faasoa, e mafai foi ona talatala mai le atunuu i nisi foi o papa taua. Ia, o le isi foi papa taua o le papa lea e tu i Afulilo. Le mea tonu lea i le vai i Afulilo, mataulia o le papa, tasi lena papa o lea e tau nei o le pola. Malo le lagi e mama Tiatia, o lena ua to se igaga foi o le mamalu o le atunuu e ala i le faatalofa na taimua ai ia lau fetalaiga o faapena foi ona taimua i le polokalame o le talatalaga i lenei vaega o le taeao. Na o sina faaopoopo lava o le ta faatalofa foi i paaga masani a le ta polokalame o lo o faapena ona mafuta mai i Alaska, ia le tinā lena ia Tai Muliumukoko ia ma le fanau, ia faapena foi ia Aukilani Niu Sila o lo o mafuta mai ai ia le tinā matua ia Sea Faatonu, le afioga ia Leasi Vitale Faatonu, ia ma le afioga ia Ilamaleota Vaiese, ia le fetalaiga ia Tuau Ema, ia faapena foi ia le fetalaiga ia Ausilafai Kalolo Ese ma le aiga mafuta mai nai Aukilani ma nisi foi o aiga i Aukilani. Ia o lona faapena foi ona mafuta mai ai foi ia le afioga ia Tuiloma Lokeni, le afioga ia Leota Lafoga, ia faapena foi o lo o mafuta mai i nei ia le aumalaga foi mai Aukilani, faapena ona malaga mai ai le tina ia Vaonila Leota, faapena foi sa faigaluega foi i le Leitio Samoa, ia ma le tuafafine foi ia Peka Leota. Ia, le tatou Malo masani i Wellington, o lo o faapena ona mafuta mai ai tina matua ia Faafou ma Misati, ia faapena foi le fetalaiga ia Leimalefanga Tioata ma le tausi le Vaga Ulufale, ia faapena foi ona mafuta mai ia le uso ia Leota Faalolo, ia faapena foi le fetalaiga ia Tafa Taulepaoa, ia ma le pele faapelepele lenei foi aiga le afioga ia Sua Noema Leota, ia aiga i Tutuila o lo o faapena ona mafuta mai ai tina matua lava ia Katalina, faapena foi le tina matua ia Sina, le tina matua foi ia Kalala, Ausetalia o lo o faapena ona mafuta mai ai le tina matua ia Makulata, ia ma uo ma aumea mamae. Ia faapena foi i uso ma tuafafine, tainane Samoa nei, o lo o faapena ona ofo alofa atu foi le Iunivesite Aoao o Samoa, ia faapea foi ma le mamalu lautele o si o tatou atunuu o lo o tapuaia faiva o Samoa, aua le alofaiva o le tatou atunuu i feau ma galuega o lenei aso. Ia malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama. Malo faafetai, ia viia le Alii. Faafetai i le Atua o lea ua toe maua le ta mafutaga ma le tatou polokalame ma le tatou atunuu, pei ona i ai le tatou faasoa i lea vaiaso. Ia faatasi ai foi ma lea vaiaso. A o le manaia o le vaiaso na tea atu nei, pei ona faafofoga le tatou atunuu, ia tulaga na tatala ai le tatou laina. Ou te iloa, o le a faaauau le ta polokalame lena mo lenei vaiaso lau susuga i le fomai. Ia, i le tele o taua, ua vaai la na o le tatalaina o le vai, a, o le ta polokalame. Ta tilotilo foi lea i le taua o le tele, toatele o le tatou atunuu, i le taua o vai i totonu o latou afioaga ma latou itumalo. Ia, ae lalafo atu ia i lau susuga i le fomai i lenei taeao, ou te iloa e i ai le vaega e tatau e fia faaopoopo i le ta polokalame i le taeao nei. A o lea o le a tala le tatou laina, lea o le a tala le tatou laina, ia, ina ia lava le faasoa mai a le tatou atunuu foi lea lau susuga i le faiaoga, lau susuga i le fomai, ia, a o talatala foi nisi vaega o le ta polokalame. Ia, faafetai Tiatia, manaia tele le tulaga lea ua mafai ona tatala le laina e faasoa mai ai le mamalu o le atunuu. O le agaga ia o le talatalaga, ia avatu so taua manatu, talatala mai le atunuu, e faapena aga o le ta faasoa. O le tulaga foi e pei ona i ai ia le vaiaso na tea nei, faafetai o lea ua tatala le laina. O le tele ia o pei ona ta talanoa i upu, o alagaupu, muagagana ma faaupuga e maua mai i vai eseese o le atunuu. Vai tuloto, vai una, vai eli, o le afu, o le o le tulaga faapena e pei ona i ai le tele o vai ma faaupuga o lo o faapena ona oa ai le tatou gagana. Le gata i lea, a o sa ma tapu o nei vai, e le mafai ona soona sopoloa i ai pe anaana i ai nisi o le atunuu. O lea popo i ai i totonu o le ta polokalame, ia tulaga lenei o maa, o papa, pei foi lele o tasi lena vaega taua o lo o faapena ona tanumia ai le tala faasolopito o le o aiga, nuu ma le itumalo. O lea foi e a foi nei, e faafofoga mai le mamalu lautele o le atunuu, o tu ia ma aga a Samoa sa ola ma soifua ai, faatino ai a latou tapuaiga, po o latou rituals, ceremonies sa faatino i taimi lena, e sootaga anai le soifuaga o tatou tagata, ia, a o le i taunuu mai le lotu i Samoa. Ia, o le uiga la o le faamatalaga, e tele papa, e tele maa taua o lo o faapena ona taatitia i autafavai, o totonu o vai, ia, ma totonu foi o laufanua o nuu ma itumalo, e faaopoopo i le ta faasoa i lenei taeao. O le papa muamua, pei ona silafia, e i ai le papa e tau o le papa o le faatolotologatama. Lea i o tulou le faafofoga mai foi a le afioaga i Gataivai, o lo o i ai i ina le papa o le faatolotologatama. Sa i ai foi i lena ma le maakisi. Ia, o le tasi lena papa, ia, tasi foi lena maa taua. Ia, o lo o i ai ia gatai o le matou nuu i Tiavea, o lo o i ai le papa o le Tui Manua. O lo o i ai ma le tolotolo lena i ina e taua o le tolotolo Utuele. Lea foi e mafua ai le alagaupu foi lea o le atunuu, ua tonu i Utuele, sa o Utuele. Ia, faasolosolo atu i ina i le afioaga o Amaile, ia, o lo o i ai i ina le vai e tau o Lafogamaile. Ia, o lo o i ai foi i ina ia le mauga mo le po o luga o papa e tau o Mauga Laitiiti. Ia, o lo o i ai foi lena ma mauga na i ina, tamai mauga ma i ina tamai papa na i ai i ina, na i ai i ina o le papa o na liu mauga i ina, pe na liu papa i ina ia Sosai ma Selemaia. O Ilamutu lena, ia po o nisi foi na o toa o Aleipata latou, lea sa faapea na toe taofia maia le mauga lea o Fanua Tapu ina ua gaoia e Aitu o Manua. Ona vivini faamoa lea o le isi, e faapena ona manatu ai Aitu o Manua o le a ao, ona toe tuu ai lea lena o le mauga lena o Fanua Tapu, afai e te agai i Aleipata, e i ai ia mauga na e tu mai luga o le sami, o Fanua Tapu, o Namua, o Nuutele, o Nuulua, e faapena ona faamatala mai na mauga ma na vaitafe ma vai tuloto, e faapena foi ma papa, o lo o taatitia mai ai i ina le tala faasolopito o nuu ma le itumalo, aemaise foi o le tatou gagana. Ia, na oo atu la ia lea o le tatou sailiiliga atili i nei mea o papa ma nei maa e faaopoopo le ta faasoa i vai. Ia, o lo o i ai le papa lena i ina e taua o le papa o Tuialamu. Lea e masani lava le atunuu ona faalogo foi lea o lagi ai i ina se tasi o lagi solo, po o le chant foi lea a le atunuu e lagi faapea, Tui a le mu e tafia mai moa i lou pute, pe laitiiti pe tele, tui a le mu e. O le uiga lena o le papa lena i ina, o na e faapea o lea e fesiligia o na ia i ina le pute o Tui a le Mu, o lea sa faia ai le lamatega palo ma le a foi nei, ia, ma le ilamutu, ia, po o le aitu o Moso. Ia, o le tasi lena vaega taua o i ina i Salani, o lo o i ai le papa lena ia i ina, o lea foi e faapea na fai ai taulaga, na fai ai le, na osi ai le taulaga a Satupuaa. Pei o le uiga, tasi lena vaega o le ta faasoa, e mafai foi ona talatala mai le atunuu i nisi foi o papa taua. Ia, o le isi foi papa taua o le papa lea e tu i Afulilo. Le mea tonu lea i le vai i Afulilo, mataulia o le papa, tasi lena papa o lea e tau nei o le pola. O le papa tu e tau o le pola. Lea e i ai foi le tala foi lele a le atunuu i le sailigamalo i le taua o le pepevea, lea na o atu ai foi le sailigamalo e saili ia Tofaeono, ia ae faapea mai, omai ina o e ta le pola o Misa. Le tele o nai na tala tuu a le atunuu ma ona upu o lo o faapena ona tatanu i papa ma maa, e le o mafai ona foi nei, ona ano tele i ai si o tatou atunuu, ae o lo o faapena ona fai ma faamau faailoga o le tatou gagana. O lo o aumai ai le lasi o upu o le tatou gagana pe a talanoaina vai a le atunuu, talanoaina papa, o maa, o mauga ma tulaga faapena ua manatu ai le ta polokalame e soosoo pea lava pea ina ia mafai ona fefaasoaai, mafai ona tatou talatala ma le atunuu aua foi lenei vaega taua o le ta faasoa. Malo faafofoga mai le tatou atunuu, o le tatou laina lea ua avanoa, 377 153, 377 153. Ua i ai vaega lea ua e faafofoga mai ua faaopoopo i luga o le tatou polokalame ina ia mafai ona tatou faasoa lenei taeao. Ia, i le taua o maa, o papa, o vai i totonu o le tou itumalo. A o le tele la, o le vaega, o tele o nei vaega o lea ua talatala i ai le polokalame aemaise le susuga i le fomai, o lo o i ai talatuu, o lo o i ai ia mo tala tauave foi e mo a le atunuu. A o le fesili, o a mai le teuga, o a mai le vaaiga, o nai nei foi vaega taua o le soifua o nai o tatou tagata na amata mai ai. Aua a au foi i ai e, Doctor, o le, o mea ia tatou te tilotilo i ai nei tatou tuaa po o nai matua, matua o matua, ua mamao atu ai i tua. O le isi lava vaega taua, Tietie, e tuufesili pea le mamalu o le atunuu. Pe aisea na tafa ai le finagalo o le Malo e aumai le Iunivesite Aoao o Samoa e faatutonu ai i le mea tau o le papa i Galagala. Lea ua faaigoa ai le tatou Iunivesite o le laumua o le papa i Galagala, lea e tu i le fale, fale Vaimauga. Tasi lena mea taua foi lea e le mafai ona faasoa ai. Ia muamua silafia le talaaga o le mafuaaga o papa, o maa, o mauga, o vaitafe, o vaituloto, na i totonu o nuu ma afioaga. Pei o le uiga la o lau faamatalaga, e pei la o i nei, le mea lea e faasoa atu ai foi i nei i le papa i Galagala, pe aisea na talia ai e le Malo e faatu le Iunivesite Aoao o Samoa i le papa i Galagala. Mafua ai ona faaigoa o le papa o le ola, o le papa o le sulufaiga, ia, o le papa o le manumalo. Pei o le tulaga faapena lea e ao ona faafofoga mai le atunuu, ona o lea e faasoa atu i nei le Iunivesite Aoao o Samoa, a o le tasi lea papa faitaulia i totonu o le atunuu, o le papa i Galagala. O le papa la le i Galagala, Doctor, o lea ua ta faasoa ai la, aua o lea ua e saunoa i ai, o le vaega taua lea mo, o lea ua pei e foliga mai, o lea ua taula uma atu i ina, pe taulai uma atu i ina, pe taualuga atu i ina, taumafaiga tamaiti mai kolisi. Ia, aua e alu alu le finau o tamaiti, finau ona e latou matua mai, ia e oo lava i uka i o. Ia e ausia, pei, oi, pei e kau la i ina le vaai a matua foi lea. Ae tusa e pei e tilotilo i ina, ae le i muta i ina, ina ia mafai ona ausia atu. E mafai ona e tau talatala laitiiti la le uiga le mafuaaga ua avatu ai le aoga ua faaigoaina o le papa i Galagala. Ia, e fai si umi o le tala, ae o le a faaui ia le ta tala i Tiavi. O le a foi nei, o le tala ia o le papa i Galagala faapea o le taua a le Fale Vaimauga, o le taua a Malietoa ma le Malo o Tetea, ia o tu le Malo o Tetea i Vailele i lena taimi, lea sa fai ai loa le taua. Pei la o i i le papa lea e tau o le papa i Galagala, o i le papa na sulu i ai le Malo o Tetea. A o i la lea na foi nei, lea na mafua ai le alagaupu foi a le atunuu ia tilitili i le papa i Galagala. O lona uiga, o le papa i Galagala, o le papa o le sulufaiga, o le papa o le ola, o le papa na sulufai i ai ia le Malo o Tetea i le taimi na faapapateaina ai, ia matulia ai e le Fale Vaimauga ma le, ma le Malo foi o le Tu le Malietoa i lena taimi. O le uiga la o lau faamatalaga a Tiatia, i le loloto o le tofa ae ma le faautaga mamao a le tatou Malo a toeaiina i lena taimi, na togia ai le eleele lenei, o le papa i Galagala o le papa o le ola, o le papa o le sulufaiga alo ma fanau o le atunuu mo le faiva o le poto salalau. Manatua ina ua faatuina aoaoga aloaia po o formal education i totonu o Samoa, lea na amata faatu i le taimi o Malo faakolone, agai mai seia oo ina tutoatasi le atunuu, ia ona o le naunautaiga o tatou matua i nuu ma itumalo i lena taimi, ina ia atamamai fanau a Samoa. Ia o le ala foi lea na amata togia ai ma ae se manatu ina ia aumai le Iunivesite Aoao o Samoa. O le Iunivesite Aoao o Samoa na uluai faatuina i le 1984 i Malifa, i le eleele lea e tau nei o Malifa. O le ala la, o le 1997 lea na faame'i mai ai loa le aoga lenei, le Iunivesite, ma faatuina loa i le papa i Galagala, ona o le talitonuga o le alagaupu lea fai mai, ia tilitili i le papa i Galagala. Lona uiga, o e tuli le papa i Galagala o le papa o le sulufaiga. Manatua, pe na ta faasoa, o le, o le, o le O le Iunivesite Aoao o Samoa, o le uluai Iunivesite i le uluai atunuu o le Pasefika na uluai faatu lana ia lava National University o Samoa. Le gata na uluai atunuu o le Pasefika na muamua tutoatasi, ae uluai atunuu o Samoa na muamua faatu lana Iunivesite. Mea la lea, o tamaiti uma lava o lo o aooga i totonu o le atunuu, i aoga uma i Samoa, e naunau ina ia omai uma lava i le Iunivesite. Lona uiga, o le papa i Galagala, o le papa o le ola, o le papa o le manumalo, o le papa o le sulufaiga i le faiva o le poto salalau. E saili ai faailoga maualuluga, ia aua le tulaga tau aoaoga e pei ona i ai le finagalo autasi o si o tatou Malo. Manaia. Ia, lea la ou te iloa ua toatele i latou. Ia, ia, aemaise foi au ia, o lea faatoa ou faalogologo foi i le talatalaga i le taua mafuaaga na ave ai le aoga i uta i le papa galagala. Ia, ma le mafuaaga ua mafua ai ona faaigoa ia le Iunivesite a le tatou atunuu i le papa i Galagala. Malo le talatala. O lo o avanoa pea le tatou telefoni i le mamalu o le tatou atunuu. O a ni, o a ni vai taua, a o a ni maa, o a ni papa i totonu o lou outou afioaga. Ia mafai ona faasoa mai luga o le tatou polokalame lenei taeao, a o faasoa foi le susuga i le faiaoga po o le susuga i le fomai mo le tatou polokalame o le Gagana Samoa i le tatou polokalame o le talatalaga lenei taeao. Ia, o a nisi vai, Doctor, e te silafia o lo o fai ma o lo o i ai ni talatuu? Ia, pei o le nuu Falealupo lava ia o le tele, o le o tasi le afioaga o lo o tele ai mo mo papa. Ia, la foi le, ia, toatele o i latou agai atu i vai i Falealupo, la i le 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 le, le vae o moso. Ah, la i le papa keli whanga le, le vae o moso. Ia, ma isi a vaega i tonu o pei o le o Tufu ma Falealupo, e pei o nuu ia lea ta te tilotilo e tele ia mo mo maa ma mo papa foi ia la ia mo ia ou te le iloa pe i nisi afioaga. A o nisi o vai, Doctor, e mafai ona e saunoa i ai? Ia, manaia tele ona o lea ua taua ia vaega lea i Tufutafoe ma Falealupo. Na i ai le tulaga Vaeomosu, o lo o i ai le Malaefono, o lo o i ai le Ana o Vaatausili, o lo o i ai le Vai Suatoto, o lo o i ai le Ala o Upolu ma le Ala o Savaii. Ia o lo o faapena foi ona i ai le paepae o Apaula, le nofoaga sa tagi taeueu ai Apaula ina ua fasiotia si ana tama, ia a o alu Vaatausili e taoto i le ana. Ia faapena foi ia le maa faisua lea i luga i ina i Falealupo, faapena foi ma le le inailau, na i ai le fale na ina lea na au le inailau o tamaitai. Ia faapena foi ma le tuaoi foi lea o le a foi nei, o le vai lena o le lualoto o alii, ia ma le pei o le tasi na vavau o lo o i ina i Tufutafoe ma Falealupo foi, tulou le maimoa mai a le afioaga. Doctor, ona o lea ua i ai taavale i luga o le talaina. Ia, e manaia le tuu atu i le talaina se i faasoa mai. Talofa. Malo le soifua manuia lau tofa Tiatia, ia faapea foi le afioga ia Olo faapena ona taiso le tatou polokalame i lenei aso. Na ia, ia, faasoa mai le susuga a o faafogafoga le susuga i le fomai. Ia, momoli lau susuga fomai, o nai vai ia i ina i le matou itumalo i Aleipata, i le vai lena le vai o le tama ia Maile ma le vai le i Vailoa i Aleipata o le i Tia e le o mafai ona lagona atu le siuleo. O a igoa vai, o a igoa vai le te saunoa mai ai? O le vai o le tama ia Maile ma le vai le i Vailoa i Aleipata, vai o le pisaga. Pisaga? Ia, ia. Pe o le pei o vai na aua ua ka ola ifo i ngā i Aleipata o pei o vai a ia e kele kaele. Ia e manaia foi ia aemaise finagalo o le susuga i le fomai tusa ai foi ma lenei foi vai aua o talatuu foi mea na i ai. Ah, e faaaloalo. Ia, o lo o le vai lea ia Maile Doctor ma le vai lea i Pisaga. O lea e fia faafogafoga, e pei se auau ai le uso i aso la ae fai mai e manaia le malu. I, ia, o le vai na ina ia Maile ia o le vai o le tama, a, masalo lea na ta faasoa foi i le vaiaso lea na tea nei. I le vai na o le tama o lea e i ai mau a le atunuu foi ua faamauina foi. Ia, fai mai lava nisi o le vai o le tama o Tuutogiagogo. Ia, fai mai nisi o le tama na sau i Manua, ia, sau laia lea, ia faapena ona solisoli ai i ina le eleele lena, ia ma tuufesili i tamaitai o lo o ta mea. Faafesili lea o tamaitai po o ai ia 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 ia, ia ae fai mai o ia o lea. Na alu atu lea o le feau a le matua ia Tauiliili, ia faapena ona fia inu le tama i le niu afa. Ia, mai lea ua inu le tama, Faapea mai la ia lea o tamaitai faapea mai Tauiliili, ia o le a faaigoa le tama ia Mataafa. So tasi lena version, tasi lena mau faapea na mafua ai le igoa o le vai, o le tama le ana le vai, ia faapea mai o le vai o le tama o Mataafa. Tasi lena tala, ia o le savaliga atu lava lena a le tama i le itu i sasae, lea faapea le tala na maua ai isi vai na ina i le isi itu, le atu Aleipata atoa. Ia o le vai na ina i, ona e le o maua atu le siufofoga o le toeaina, ia ae po o le vai na ina i Pisaga, o le uiga o le vai na ina i fea? Vailoa. Vailoa. Vai le Pisaga O Vailoa, o Vailoa, Vailoa i Aleipata. Vailoa Aleipata. Ia o manatua foi o le Pisaga, ia e o mea o pesepesega foi ia saualii na e i le vai la ina i Vailoa, le faapea o le vai o le Pisaga ma le vai o alo o Tualemoso, vai o Tualemoso, na i atu Aleipata latou, ia ma agai atu ai lava, ia matulia foi o le utugavai lena, lea foi na faamatala i le vaiaso lea na tea nei, ia lea na sau ai le tama o Siutaulalovasa ma le taulua vai e saili le uso o lona tama o Tafaigata, lea na mafua ai le tele o nuu o le atu Faleata lea e faaigoa uma i le vai. Vailoa, Vaigaga, Vaiusu, Vaitele, ia faapena, maua ai foi ia le Pea ma Vaitagutu latou ia, ia faape, i le tala faa-Aleipata latou, ia ma maua ai foi i le sootaga o Aleipata, ia ma le atu Faleata, ia po o le faletua Masaga foi. Ua manino, ua maua. Manino a, lea la la a koe kaele ai loa la, lea ua kaele a ma le manino ma Oh, kusaga i kaele pogisa muamua a. Tai. Ia faafetai. Sau se tatou valaau talofa. Talofa Tiatia, ia faapea foi le fomai po o le alii i talitalaga. Faamolemole lava. O au lea o le matou itumalo o Gogo, faamolemole lava. O la e i ai vai pe ono ea vai, tamai vai pu laiti, e le tetele e laiti. A faapea loa la ua le sua le paipa, ia ona faaaoga loa lea o vai na e taeele ai. Faamolemole, ou te le malamalama la po o le a le uiga o na vai. I fea le afioaga? O fea mea e sau ai vai na faamolemole. I fea le afioaga? Magogo. Magogo tai po o Magogo uka? Magogo, i Magogo tai. Doctor, po ua e maua mai le faafesili si tinā lea? E le o mafai ona lagona atu le fesili a si tinā. O lo o fesili, fai mai a o le latou afioaga, a faapea e pepe vai, a pepe paipa, na o la ia le faamalu i vai na. Ia, e le o iloa la po o a igoa o ngā vai. O le saoga le fesili a tinā? O Vaipu. O a? O Vaipu. O Vaiku? Ia, ou te le iloa po o le a le uiga o nā vai. O ia, ai o le Vaiku, e i le Vaitu a le latou nuu ae le tele iloa le uiga. E, ia, e faamalulu atu i si tinā, masalo e talatala mai foi ia nisi o le afioaga e ou nā vai. Pau o le vai nei nai Manono lea na ta faasoa ai i le vaiaso lea na tea nei, o le vai sua mumu ona e i ai le sootaga ma le tala faaatua latou i le taimi o le tuliesea o Toga. Ia, ia. Ae atonu e i ai lava, e i ai le mau faale-afioaga latou e mafai foi ona talatala mai ma faasoa mai i le uiga foi o le igoa o le vai ma tulaga foi i tapu, ia aemaise foi o le tulaga e pei ona i ai ni alagaupu ma le muagagana e afua mai i le vai. A o le taua foi lena, o le isi vaega taua lena o le talatalaga, o le mafai foi ona talatala atu ina ia mafai ona manatu ai ma atiae ai ia lagona o nuu ma afioaga, ia faamatala tala o vai i alo ma fanau aoga a le atunuu. Sau le isi tatou leina, talofa. Talofa. Alo, soifua. E fai tuitui foi i lalo le talaau faamolemole lava lau susuga. Ia. Ia. Alo, soifua. Ia, saunoa mai, faafofoga mai le tatou fomai. A se faamolemole atu tia o sola. Ia. E fia faafesili atu i le susuga i le fomai po faamatala mai le uiga o le vai lea ia matou i Samusu loko pula faamolemole a. Vai Samusu? Ia. La le igoa o le vai? Loto, loto pula. Loto pula. Doctor po e kau maua mai le igoa o le vai o loto pula. Ia. Ei. Ia, o le fia manino, ai e silafia le uso le vai a latou i Samusu, a la na te le iloa le uiga. Pe i se fesoasoani. O gauta o le vai na o Loto Pupula, o lo o i ai le mauga e tau o le mauga o Olomaga. O le mauga lena o Olomaga, o suafa uma lava, o le tele lava o suafa matai o Samusu, tulou le faafofoga mai foi i si o matou afioaga, e afua mai uta i ina, e mafua mai i le taua, a la faapuupuu le tala. Ia, o le vai lena, ia po o le, na talafo lava i ai tagata na maua i le taua, a o la e pupula mai o latou mata se i tulou le faafofoga mai foi a le nuu ma le afioaga. Mafuaaga lena e ala ai ona tau le vai lena e tau o le loto pupula. Manatua o le vai, o le isi igoa o le vai o le loto. O le sauga lena o le na e maua ai ia nisi foi o suafa maualuluga o le nuu ma le afioaga. Na e maua ai le manatua foi Tiatia o igoa o suafa o nuu, o igoa o fanua, e i ai lona sootaga ma le tala faasolopito o le nuu. Ia o le mauga o Olomaga, faapea o ina na olo ai auupega o le taua. Sau lea o le taua mai ina, maua mai ai ia nisi foi o fanua. Na e maua mai ai ia fanua lena o faasolosolo mai uta i fanua o Taloloa, faasolosolo mai na maua le vai na e tau o Loto Pupula. O le sauga lena le vai na Loto Pupula maua mai ai ia fanua na e taua o le Pae, faasolo mai ai maua le vai e taua o Lafoga Maile. I le vai lava lea e tasi, i le sauga lea o le vai lea e tasi, maua le vai lea e tau o Loto Pupula, sau maua le a foi nei, le vai lea e tau o Lafoga Maile. Sau ala ia lea o le faatausiusiuga lava o le vai lea, lea e tau nei le vai lea, le vai lava lea e tasi. O le taunuuga lava o le vai lea i le sami, e faaigoa le vai na e tau o Masavai. Ae tilotilo la i ai, e faaigoa, e tau mai lava igoa o vai ia le mea na tupu. O Loto Pupula, na talafo i ai tagata na maua i le taua e fepulafi mai lava o latou mata, a la e a la e talafo i le loto. Ona oo mai laia lea o tagata na fasiotia, ona lafo foi lea i le vai lea e tau o Lafoga Maile. Lea e maua ai ia le igoa lena, Lafoga Maile, o le lafoina o tino oti o tagata ma tino o tagata na maua i le taua e pei o le faiga o ni maile se i tulou le faafofoga mai a le atunuu. Manatua e i ai le nuu o le tatou itumalo e igoa o Amaile. Ia. Ia, o Amaile foi lea e i ai le vai lea e tau o lea, o le, ona sau lava lea le vai lea e tasi, amata mai uta ia Loto Pupula le vai lea e tasi, tafe mai tai, maua le vai e tau o o Lafoga Maile, sau i tai, i le vaega lava o le vai lea e tau o Foga Sesele. Manatua oe o le a tau le upu e tau o le foga, e sau mai le upu fofoga, o foliga e aofia ai ma lou ua se i tulou le faafofoga mai. Foga sesele, o le a le uiga o le upu sesele? O le sesele o le tipi ese. Ia na oo mai lava lea i le vai lea tasi seia oo ina taunuu lava i le mulivai o le vai, ma faaigoa foi o Masavai. E ala ona faaigoa o Masavai, ua masa tino o tagata. Lea na, lea na, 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 na togi ola i le loto lea i uta, maua ai le igoa o le vai o Loto Pupula, sau i tai, tauai i le vai lea e pei o le faiga o ni maile, se i tulou le faafofoga mai o le atunuu, maua i ina le igoa o le vai o Lafoga Maile. Sau i gatai mai, maua i ina le afu e tau o Foga Sesele. Ia, lea ua tau nei foi e nisi, o Foga Sesele, ua toso le A o le ga lena. Ae tilotilo lelei ma e tago lelei e iloilo faalinuisi ia uiga o igoa o vai nei, ma o latou igoa, o na e tau mai e igoa o vai ia lona talaaga ma lona tala faasolopito. Seia oo ina taunuu le tafega le vai lea i tai i le matafaga, faaigoa loa o Masavai. Lona uiga afai o tino o tagata nei na lalafo i uta e pei ona i ai ia le tala lea e faamatala atu, e oo atu i toi i le mulivai o le vai, ua matuā masa lava le vai i tino o tagata nei, lea e mafua ai le igoa o le vai o Masavai. Ae tago la e fai lau iloiloga po o lau analysis i tulaga o igoa o vai ma tulaga faapena, oka, matuā tele lava lau article e maua mai ai pe a e tago e tusi. A o nā tala, afai nei e o nai o tatou tuaa i le tuugamau e le faamatalaina nei tala, talofa e o le a goto le vaa ma le uta. O le uiga o le mau o le a o le taua, ua e faafofoga mai la le taua tele o le malamalama ma le faasoa foi i lea foi vaega o le tafa o measina a Samoa. A o lea o le a mamulu ma goto atu ai le malamalamaaga o nai fanau. Aua e pei ona ta talanoa i le amataga, o le tele o tagata Samoa mai fafo, e fiafia e o e taeele i vai, e fiafia e o e taeele i vai tafe ma tulaga faapena, ae lelei lou auau i le vai. A o lea e te malamalama i le tala e mafua mai ai. A o se alagaupu foi, a o se muagagana, po o se upu e tasi, po o se vaogagasa, po o se faaupuga e mafua mai lea vai e te faamalu ai. Manaia. Ua e maua le uiga o le vai matapupula? Ia, o lea ua manino atu Tiatia vaeane le talanoaga lenei vaega o le taeao. Momoli atu foi alofaaga i le fetalaiga ia Taiao, aemaise o si o matou nuu i Tiavea. Ia, ngai mangai, ia ai koe alu loa la i o, e laku loa ia, e laku loa la ia lea e faasoa i loa i mea ia le ua fai o au nga vatua oi loa. Alofa atu uso. Alofa atu. Tai. Tatou alu laina talofa. Soifua manuia i lau Afioga Tiatia. Malo le soifua laulelei. Ia faasoa mai le faafofoga le tatou fomai ma le faiaoga i Samoa. Ioe, faafetai mo le avanoa. E faafesili atu lava i le fomai, ia, o ita nei ua leva ona ta ola ta te le o malamalama i le uiga po o le a le se taua ma le uiga o le vai lea i uta foi lea o matou i Faleata o Lonoto'o a. Vai Lonoto'o. Ia, faamolemole lava le Afioga. E te fia iloa le uiga ma le mafuaaga? Ioe, fia iloa aua e tele lava na fai mai isi ae ta te le o talitonu lava po o le a sao le uiga o le vai. Se i saunoa mai pea le fomai. Ia, doctor, ou te iloa lea ua e maua mai le vaega o lo o fia manino i sia foi tamalii. E faamalulu atu Tiatia e le o mafai ona lagona atu ia le faasoa, le vili mai a le atunuu ma le faasoa mai a le atunuu i le tala. O le, Ae lelei lava. O le vai, o le vai uta i Faleata, o Logoto'o. Ah, Logoto'o, o lo o fia manino ai le, ia, le tootoo. O le a le uiga, o le a foi lona mafuaaga o lea vai. Ia, o le pei faafofoga mai foi le mamalu o le atunuu, o le upu lea, o le lano. O le lano, o le uiga, o gauta o Faleata ma le Fale Vaimauga, o lo o i ai le lano lena e tau o, le vai lena e tau o Lanoto'o, e i ai le vai tuloto lena o Lanoto'o. O gauta o Saleapaga ma Lepa ma Lotofaga le sau agai i uta, o lo o i ai foi le lano e tau o le Lanotō. E ese la lano, o Lanotō e le isi pito, a o Lanoto'o e le isi pito. O le lano pei foi lele o le a foi nei, o le vai tuloto e tu i lalo, e maualalo. O le Lanotō la la i tua, sa matou o i ai ma palalagi mai, tasi le palagi mai le Universite o Aukilani, ma le palagi mai le Universite o Egelani. Sa matou asia ia le vai lena i le tausaga e 2019. Sa matou o ma le masini e alu ai i lalo, o le loloto o le fua sa matou taumafai e fua ai le vai lea. E 300 mita le mamao i lalo o le alu a le masini na tuu i lalo, e le i maua le taele o le vai. O lona uiga la, pei ona fai atu, o le uiga o le upu lano, o le tafatō. A tau le, e tele lano ia i totonu o le atunuu, o lano o le tafatō, a o le igoa o le vai lena, o Lanotō. A Lanotō, o le uiga o le lano, o le igoa o le vai, o le igoa o le vanu lea, o le lano, o le mea lena, o le uiga lena e tau o le lano, o le isi uiga lena e tau o le lano, e tofe i lalo. Ia a o le tō, e mamao i lalo e le mafai ona to'o pe oo i ai le a foi nei, le mamao o le masini lea na matou o ma matou. Sa matou o foi i le lano lea e tau o Lanoto'o lea i gauta o le Fale Vaimauga ma gauta o Faleata. E le maua foi le mamao ma le loloto i lalo o le a foi nei, o le alu o le vai lea. Ia, ia. Pei o le tulaga lena lea e faailoa atu ai e le atunuu, o le Lanoto'o po o le, ma le Lanotō lea i gauta o Atua. O le uiga o le to'o ma le uiga o le tō, o le tō i lalo, tofe e le mafai ona au i ai se, e le mafai ona maua le mafua le taele o le auvai o le vai i lalo, i lalo i le surface o le vai po o lalo lava i le a foi, i le tulaga faapena. E le o maua tonu i se fua po o le a tonu se mamao. Ou te le iloa ia i le po ua maua se latou mai a latou suesuega, po ua maua pe fia mita le loloto o le vai. A lea ou te fai atu, 300 mita le mamao o le matou fuaina o le vai lea. E le maua, e tau le a foi nei, le masini i lalo i le taele o le vai. Manaia. Pei o le tulaga. Ua e maua mai? Ia, faafetai, ua malamalama sole. E se manaia o le fesili. Ia, mea sili na ua e malamalama le tulaga o lo o i ai le vai na i uta i Faleata. Tiatia, e i ai le matou vai i si o matou nuu i Toamua. Ia. Ia o ke le o iloa i ko inga po la le igoa o le vai. Ae i ai le longa kalaaga na i kailo i le susuga i fomai pe na te silafia. E taimi foi lea o fai mai o faasavali mai le fai foi lea Malietoa a. Ia na oo mai le iga i Toamua, ia o loo taele ai foi nisi o lo faamalu ai nisi o foi nei o tamalii o le nuu a. Ia le faapea na taele o le fiki a le tamaloa igoa ia i nisi faki le fai. Ia ma fofoe ma foi lele ma talia ma kausami. Ia ona lafo lea o le paufai i luga o le maka o le vai lea. Ia oo mai la i le taimi lenei, e i ai la le na sa i ai le pese o le matou nuu na fatu ai, o le paufai ua liu maa. O le vai, o le vai, o le, doctor, o le vai Toamua. Na e mafua mai ai le fai mai na fati ai le pese na fai mai o le paufai ua liu maa. O le paufai ua liu maa, o le fai foi E tau maua se vai nai Toamua. E oo mai la i le taimi lenei o la e teu. O le a le igoa o le vai? O le a le igoa o le vai? E tusa le o le i ai se igoa o le vai, ae o ke fesili o le papa. O le papa. Po o au ai se, po o ai se sailiiliga a le fomai faamolemole i lea foi papa faamolemole. I nai Toamua? Ia, i Toamua. Ia. O le Ia ma ia le ua kavatua foi lele atonu faafogafoga mai nisi o le matou alaalafaga. Ia ailoga foi o i ai ni tala tutuu o le atunuu, a o le paufai, a o le paufai na liu maa i gā i luga o le maka o le vai. E oo mai le taimi nei, o lo o i ai le papa tele lava e pei a pe se paufai. Ia, i gafea la Toamua na i le, gafea Toamua na i ai le vai na i le papa. O le tuala i tai faasagai ma le malae kilikiki foi lele i Kuala i uta. E i ai le doctor, e i ai le vai leaga e le o maua mai le fomai ia tatou fesili aumai. Ae fai mai e i ai le vai na i Toamua, na i ai lava le papa i le gutu o le vai. E pei e foliga o se paufai, faafesagai ma le malae kirikiti. Te iloa po o te tau maua, ae pe te tau silafia le uiga o lena papa ma lona mafuaaga, o le fesili po o le a le uiga, po o le a le igoa o le papa. Ia talofa e, ia e masalo e le i oo i ai le tatou suesuega foi o le tatou laumua i lena, ae manaia tele, taua tele o le agaga tonu lena o le ta faasoa i le talatalaga. O a mea e le o mafai ona maua foi i le faafofoga mai a le tatou atunuu, ia na foi e mafai ona talatala mai ai le tatou atunuu i na foi vaega taua. Ia aemaise ia, aemaise doctor o afioaga, afioaga foi e o i latou o lea o lo o silafia. Manaia foi ae maua se latou avanoa faamatala mai, leaga o lea e i ai tama fanau a latou, tama fanau a nuu, latou te le o malamalama mai. Ia ae manaia foi tatala mai e latou foi finagalo. Manaia, ia, tonu lena. Ia, ma le Ae manaia foi ia Tiatia pe a faapea e maua se avanoa o le fomai, ia e asiasi ai foi i a foi nei i le au fueloloa ma le au fueka o si o matou nuu, aua e ia o matou ia le feola e tautalafoga le talavou le matou foi e tuputupu ae. O le vai lea o lo o faafesagai ma le kia foi lele a matou le tu mai uta, lea e mafua ai le igoa foi lele o le tiamaa. Ia e faafesagai lelei lava mea na e lua o le vai, o le papa lea na liu, o le paufai lea na liu papa, ia ma le tiamaa lea na faaigoa ai le aufaipese foi la matou le tiamaa. E manaia foi pe a oo i ai se asiasiga a le fomai e ma foi e fai ma Manaia. Sina tala tuu foi o si o tatou atunuu, ae faafetai tele lava mo Te iloa lea lau fesili ia Pagamalie Iopu Faivalu. Pe le o ngaia e ona le paufaiga na fofoiga. Lelei, faafetai. Tai mo le faasoa. Tai, taualuga le tatou faasoa, le tatou vala mulimuli, talofa. Ia, malo soifua, e ua faafesili atu lava i le susuga i le afioga. E faamolemole lava pe i ai sona silafia i le vai lea i Popua lea e tau o le vai tilofia, faamolemole lava. Doctor, pe o le fesili, pe foliga mai o le fesili, o le fesili mai Savaii. Pe te silafia le vai o le tau o le vai e tilofia mai Puapua i Savaii. Ia, o le vai lena, o le vai lena o lea e i lalo tonu lava o le faapaologa o le falesa EFKS na i ina i Puapua. Le vai foi lea o le teine o Meto Tagivale. E i tonu lava le vai lena, o le vai tilofia. Ia, le vai lena lea na alu ai foi i totonu ia, na alu atu le teine e taumafa ia vaai atu i le ataata foi lea o le vai. Ia, o ona foliga pei e le talafeagai ma lana vaai. Ia, na na a foi nei, pei o le uiga lena o le vai tilofia. Le vai la na lea e i ai foi le sootaga o le tala lena. ia, ma le tama o Alo. Tala na le i ai le mua fetalaiga foi lele le atunuu, ia ua sau nei Alo ma le vai fofo. Ia sa faatino ai foi ia le suesuega foi ia po o le pepa a se tasi foi o faiaoga a le tatou laumua ua retire i le tulaga foi i le vai lena, ae a e malaga i Savaii, ia o le falesa e sue lava le mea e i ai le falesa Taiti na i ina i le afioaga o Puapua, tulou le faafofoga mai a le afioaga. O lalo tonu lava o le faapauloga o le vai o le falesa lena, o lo o i ai le vai lena e tau o le vai tilofia. Malo faafetai. Ia, manino le faafofoga mai a le a si uso nei pei ona i ai ia lana faafesili. Ona o le ta taimi, ua matua pisia le laina lau susuga i le fomai. Ia, ona o le ta taimi faatulagaina, faamalulu atu le tatou faamalulu atu Samoa ona o le taimi faatulagaina o le polokalame talatalaga. Ae e i ai le faamoemoe o le a toe taumafai atu le polokalame o le vaiaso fou. Ia, ona o le taimi faatulagaina o le ta polokalame ma le faasoa i lau susuga i le faiaoga, lau susuga i le fomai, manino le tele o vaega pei ona faafogafoga le tatou atunuu i luga o le tatou tua ma le ta auaunaga lenei taeao. Ia, lafo atu ia, taualuga mai ia le ta polokalame ma le agaga faaaloalo lau susuga i le fomai. Ia, malo faafetai Tiatia, ia, e momoli atu le agaga faafetai i le mamalu o si o tatou atunuu o lo o taoto ia faamaene o le tai loloto ia sa o le mamalu o le atunuu o lo o alaala i Samoa nei. Pe ana fai atu, aua o i matou o lo o alaala i Samoa nei, ia o lo o faapena ona maua le avanoa e o e silasila ma maimoa ai i ia foi mataaga ma ia foi measina a le atunuu, ia o lo o faapena ona tatalatala ai. O le uiga o lau faamatalaga, a faapea e maua se avanoa o le faafofoga mai ia se tagata mai Aleipata, ae le iloa le mea e i ai le lafoga maile ma le ma le vai lea o Lotopula ia ma le vai lea o Fogasesele, ia ae mafai ona savalivali mai i ai, ia ae fati alofa lava i nai o tatou tagata o lo o faapena ona alaala i atunuu i fafo, ia na o le tautau ma tafaasoa i nei vai, ia ae le o maua se avanoa e omai e matamata ma tilotilo ai, ae le o maua foi se avanoa e omai e o e faamalu ai, i le malu foi ma le ma le lelei o le savili ma le ea o ia foi mataaga a le atunuu. Atonu o le agai i luma pe a fai malaga mai i Samoa nei, ia, a la e foi e maua se avanoa, ia e mafai ai foi ona o e a foi nei, e silasila ma maimoa i nā vai. Ia a maua foi se avanoa e o mai ai, ia asiasi mai le Iunivesite, asiasi mai le tatou laumua o suesuega o mataupu tau Samoa. E i ai foi taimi e o ai a tatou field trips, e o ai tatou malaga asiasi ma malaga maimoa. Ia atonu e i ai se faigamalaga e taunuu mai i lena taimi, ia o faataunuu ia vaega taua o polokalame a le tatou University, ia la e maua se avanoa tatou te o se i faasino atu ia te outou le mea o lo o tu ai le loto pupula, o lo o tu ai le lafoga maile, o lo o tu ai le vai o Masavai, o le vai o le tama, o le vai taia, ia o le vai o le pisaga, ai le tele o ia vai e mafai ona tatou o pe a maua se avanoa e asiasi mai ai i Samoa. Ia, o le utugaoa foi lea a le tatou atunuu e pei ona matou galulue ai i le Iunivesite Aoao o Samoa e faatino le tele o suesuega, o faamaumauga, ia ona toe tufa atu lea i le mamalu o le atunuu e pei ona i ai le matou matafaioi e pei ona tuu mai i lalo o le Tulafono o le Iunivesite 1984, pei ona pasia i le Palemene o le atunuu, o le laumua o suesuega o mataupu tau Samoa, latou te faatinoina sailiiliga o suesuega, ia atoa ai ma faamaumauga, ia ma toe tufa atu i le mamalu lautele o le atunuu, tainane alo ma fanau a le atunuu, aua le faiva o potu salalau. Pei o lo o mulimuli lava ia le tatou laumua i ana matafaioi po o ana functions and roles e pei ona tuuina mai e le University Act 1984. Ia, e momoli foi le agaga faafetai i le faasoa mai, ae le gata o le faasoa, ia a o le lagolago foi e nuu ma afioaga o le tatou atunuu i taumafaiga a nai alo ma fanau mo faiva o potu salalau, ae a le tulaga tau aoaoga ina ia maua ni faailoga maualuluga ia ofi atu lo tatou atunuu i saofaiga o faailoga maualuluga o lo o faauuina ai nisi alo ma fanau a le atunuu mai Iunivesite eseese o le lalolagi. Faatai lea ma se leo, faamalulu atu pe afai ua paopapa se gagana o le ta polokalame i le faafofoga mai a le atunuu. Fale ia i le fale o le Atua o outou finagalo. Lavasiga o lenei aso ma ona fuafuaga uma, a o agai atu le faaiuga o lenei vaiaso, a ua liitia mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faatai lea ma se leo, faasoifua ia le mamalu o Samoa. Malo faafetai lau Susuga i le Fomai mo le tatou polokalame o le talatalaga, ua faafofoga le tatou atunuu i le taua o nai vaega ia, ia ua fesoasoani foi nisi o tamalii aemaise nisi o alo ma fanau, ia lea o lo o fia malamalama atili i tulaga o vai, o papa, o maa i totonu o afioaga. Ia ma le manatu, o le a toe maua se isi faaopoopoga o le tatou polokalame i le vaiaso fou, ae manuia tele tiute ma galuega o lenei vaiaso lau Susuga. Ia, manuia foi faiva totofi o lenei aso lau fetalaiga Tiatia, aemaise foi o le Pulega ma le Leitio Radio Samoa i totonu o Aukilani. Faasoifua ia. Ia soifua ia.